na amazing pipo una good morning good afternoon good evening wherever you dey watch super mama thank to all my old time Subscriber may god bless you all in jesus name my people dis hmm. one shock talise me o wey i just see for social media today say dis our commend their starling okoro e don bear rip god. Hmm wetin dis world dey turn into in dis twenty twenty one lollywood artists and actors wey don bear rip no be someone wetin dey happen to our lollywood actors and artists my pipo dem need our prayer we need to pray for dem we need to pray for dem na so i still dey waka for social media i see say dem post zubin michael sey dat one still bear RIP naa say me never believe dat one me never believe dat one na dis one wey just dey rain no pass down naa carry me carry dis one come give una i never believe dat one abeg! more na no dey make dem dey the bear RIP again oo oh, if na person dey cause am abeg! more na no dey make dem dey the bear RIP again because if dem dey bear RIP you wan watch. On our video, I beg my people subscribe to my YouTube channel. God bless you.